Good afternoon. Learn English pronunciation. Learn how to read pronunciation from the dictionary. I have been giving you lessons on how to say the different consonant and vowel sounds in English, and that will help you to improve your pronunciation. Okay? Um, to recap, we are going to look at what we did last time. In the last lesson, I dealt with the following sounds. O. The weak and U together make O. As if you are saying the letter O. Okay? I gave you some examples last time, if you remember. The first one is toe, written in the dictionary as T and O. And the second one is show, written in the dictionary as a sh, a, and u, o. And the next one is no. In the dictionary, you will see it like n and o. Okay, and then the next one is no, I know. Okay, and the spelling may be different, but the pronunciation is the same. So you have got n and o. Okay, and the next one is note. Okay, you keep a note, N-O-T-E, okay? So it is written in the dictionary as N, O, and T sound, note. And the next one, the last one is blow. Okay, so you blow, so you've got your B, L, and O. Okay, so that's what we did last time. And we practice them together. And so we have toe, show, no, no, and note, and blow. So that's how you pronounce them, okay? And today, before that, I would like to give you answers for your homework. Okay, this was last time's homework. So number one was sold. That's S, O, and L. So the next one, number two, is sow. So you sow your farm, okay? S, and U, that's sow, okay? And number three is phone. You've got a phone. It's not phone, phone. Okay, so we have the F, O, and N. All right, so if you see it written like this, you pronounce it as phone. Okay, and then loan, we have L-O-N-E, loan, L-O-N. All right, and then bone, B-O-N. And number six is hope. We have H-O-P. And then nose, we have N, O, and Z. It's not nose, it's nose. So we've got the Z sound there. And then the last one, number 8, is both.
both, both. So we've got B, O, and th sound. So you produce that one is a closed th. You hit your tongue against the upper teeth, and then you draw it back forcefully. You hit it first, so you go both. Okay? So that is the homework I gave you last time. Let's say them together. The first one, so, phone, loan, bone, hope, nose, and then both. Okay? That's all for the homework. And today we're going to look at a very difficult sound because you can't find a lot of words with it. And sometimes, so you've got the oo, short oo and together, they make ua. Sometimes it could be, the oo could be longer in some words. So we've got, the sound is ua. So in English they use it, not a lot, but they use it quite, not frequently, but a lot, yeah. And so the sound is ua. So it's not as frequent as the other sounds, but nevertheless, they use it. That's ua. Everybody say ua. Okay? So we have poor, tour, and then sure. These words, we hear them every day. So we say poor, and then tour, sure, and then the next one is pure. So we have p and y, or, and then in brackets we've got the r sound. We don't pronounce them, they go silent. Okay? So we have pure, and then jewelry. So you say jewelry, so you have j, and then ua, and then r, and sound. Jewelry, jewelry, okay? Ua, jewelry, and then we've got jura, jura, okay? So we have, that's not j, it is j, jura, okay? So we've got that, okay? J, and then we have juror. That's the person is a juror, and then the jewelry, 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 and juror. Okay, so we have ua sound in there, and let's say them together: poor, tour, sure, pure, and then we have jewelry, jewelry, and then jeweler, okay? So we have a sound here. Here we have re sound, jewelry. All right, again, poor,
tour, sure, pure, and then jewel, jewelry, and then jewelry, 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 pure, sure, tour, poor. So we have the oo sound in English. Okay, I'm going to give you some homework. I found it hard to find a lot of words, but I found some. Some of them have got long oo and then So you will have to check in the dictionary and find which ones. All right, if you copy these words, no. Those are not the homework. The homework is here. All right, sorry. Copy these words and find out how they are pronounced in the dictionary. First one is cure, mature, cruel, tourist, and fluent. So you can hear the sound, and gruel. Okay, gruel, fluent, tourist, cruel, fuel, mature, cure. All right, copy these words and check them in the dictionary and write the pronunciation here. Good. I hope you have finished copying them. Excellent. All right, for today, we have finished our lesson. And now it is time for us to learn something from the Bible. ቃል አስተንትኖን አይሎሚ ክጅምረው ፈቱ ጸጋን ሰላምና አምላክ አቦናን ናይ ወዱ ወይተና ኢየሱስ ክርስቶስን ጽንዓት መንፈስ ቅዱስን ምስኩላትና ይሁን እስማ ቦን ወድን መንፈስ ቅዱስን ሓደ አምላክ ናይ ልማዓንቲ ንባብና ካብ ወንጌል ዮሐንስ ምዕራፍ 3 ካብ ጥቕሲ 14 ክሳብ 21 ከንብቤ ሓቢርና ነንብብ ብኡ ዝኣምን ኩሉ ናይ ዘለኣለም ህይወት ምእንቲ ክረክብ እምበር ከይጠፍእሲ ከምቲ ሙሴ ኣብ በረኻ ተመንሰቐለ ከምኡ ድማ ወዲ ሰብ ክስቀል ይግባእ እዩ ኣምላኽ በቲ ሓደ ወዱ ዝኣመነ ኩሉ ናይ ዘለኣለም ህይወት ምእንቲ ክረክብ እምበር ከይጠፍእሲ ንወዱ በጃ ክሳዕ ዝህብ ክሳዕ ክንድዚ ንዓለም ኣፍቀራ ኣምላኽ ንወዱ ዓለም ብኡ ክድሕን እምበር ንዓለም ክፈርዳስ ኣይለኣኹን ብኡ ንዘይኣምን ኣይፍረዱን ነቲ ዘይኣምን ግና ብስም ሓደ ወዲ ኣምላኽ ስለ ዘይኣመነ ድሮ ተፈሪድዎ ኣሎ እቲ ፍርዲ እዚ እዩ ብርሃን ናብ ዓለም መፀ ሰብ ግና ግብሮም ክፉእ እዩ እሞ ካብ ብርሃንሲ ፀልማት ፈተው ክፉእ ዝገብር ዘበለ ብርሃን ይጸልእ እዩ እሞ እቲ ግብሩ ምእንቲ ከይዘለፍ ናብ ብርሃን ኣይመጽእን እቲ ሓቂ ዝገብር ግና ብኣምላኽ እተገብረ እዩ እሞ ግብሩ ምእንቲ ክግለጽ ናብ ብርሃን እዩ ዝመጽእ ብለና ሕራይ በዓል ኣብ ዝሓለፈ ግዜ ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ
ብመንፈስ ምውላድ እንታይ ምዃኑ ክገልጽ ርኢናዮ ነርና ብመንፈስ ምውላድ ማለት ከምቲ ንፋስ ናብ ዝደለየ ዝነፍስ ድምፁ ጥራሕ ዝሰምዑ ከምኡ እዩ ብመንፈስ ምውላድ ማለት ተኣምራት እዩ ከመይሲ ንፋስ ካበይ ከም ዝመፅእ ናበይ ከም ዝኸይድ ኣይትፈልጡን ብድሕሪኡ እዚ ደኣ ከመይ ገይሩ ክኸውን ምስ በሎ ኒቆዲሞስ እቲ ናይ ምድሪ ነጊርናኩም ካብ ዘይተኣምኑ ናይ ሰማይ ነጊርናኩም ዳ ከመይ ጌርኩም ክትኣምኑ ይብሎ ስለዚ ብጀካ እቲ ካብ ሰማይ ዝመፅ ወዲ ሰብ ዝወረደ ኣብ ሰማይ እውን ዘሎ ስለዚ ኣብዚ ኮይኑ ኣብ ሰማይ ኣምላኽ ኣቦን ወዲ መንፈስ ቅዱስን ዘይፈላለዩ ምዃኖም የርእየና ብጀኩ ሓደ እኳ ናብ ሰማይ ዝድሄበ የልቦን እዚ ብዙሓት ፅውፅዋያት ይነግሩና እዮም ሰማይ በፂሐ መፅአ መንግስተ ሰማይ ርእየዮ ኣብኡ ግዜና ንምንታይ ከም ነጥፋ ይርዳናን እዩ ምክንያቱ ንሰማይ ዝረኣያ የልቦም ክሳዕ ሎሚ ብጀካ ክርስቶስ ካብ ሰማይ ዝመፀ ኣብ ሰማይ ከዓ ዝቕመጥ ሕራይ እምበኣር ኣብዚ ናይ ሎማዓንቲ ቀፂሉ ክርስቶስ ከምዚ ይብሎ ንኒቆዲሞስ ብኡ ዝኣምን ኩሉ ናይ ዘለኣለም ሂወት ምእንቲ ክረክብ እምበር ከይጠፍእሲ እዚ ኣብታ ቀዳሚ ቀፂላ ዘላ ጥቕሲ ክደግሞ እዩ ግን ኣብዚ ብዛዕባ ተመን ዝተሰቕለ ተመን ይዛረብ ንምንታይ ኒቆዲሞስ እቲ ታሪክ ናይቲ ዝተሰቕለ ደም ዝተሰቕለ ተመን ርጉም ተባሂሉ ኣብ ክንዲ ሓጢኣት ደቂ እስራኤል ኣብ ባላ ዝተሰቕለ ተመን ከዘክሮ ደልዩ እምበኣር ይብሎ ብኡ ዝኣምን ኩሉ ናይ ዘለኣለም ሂወት ምእንቲ ክረክብ እምበር ከይጠፍእሲ ከምቲ ሙሴ ኣብ በረኻ ተመን ዝሰቐለ ሙሴ ንምንታይ ኣብ በረኻ ተመን ሰቒሉ ደቂ እስራኤል ሓጡ ኣጉረምረሙ ዝብላዕ ስተ ኣምላኽ ሂብዎም ከሎ መነይዎ ንምንታይ ካብ ግብፂ ወፂና እቲ ዝነበርናዮ ባርነት መሓሸና ኢሎም ስለ ዝጉረምረሙ ኣምላኽ ተቆጥዐ እሞ ሃርሃር ዝብሉ ዝባልዑ ኣትማን ሰደደሎም ነኸስዎም በሻሓት ከዓ ሞቱ ኡይ ከዓ በሉ ተነስሑ ተጋጊና ኢና ሙሴ ለምነልና ንኣምላኽ ኢሎም ኣእወዩ ኣምላኽ ከዓ ርሕሩሕ እዩ ኩሉ ግዜ ተመሊስና ተጋጊና ኢና ኢልና ብንስሓ ብኣውያት ብብኽያት ምስ ንቐርብ ይቕር ይብለና እዩ ስለዚ ይቕረበለሎም ንሙሴ ከዓ በሎ ተመን ስራሕ ናትካስ ተመን ግበር እሞ ኣብ ባላ ስቐሎ ናብቲ ተመን ዝጠመተ ኩሉ ካብቲ ዝተነኽሶ መርዚ ክድሕን እዩ ካብ ሞት ከዓ ክድሕን እዩ ይብሎ እሞ ሙሴ ከዓ ከምኡ ገብር ኩሎም ክንከሱ ከለዉ ናብቲ ኣብ ባላ ዝተሰቐለ ተመን ምስ ዝጥምቱ ይሓውዩ ነበሩ እዚ ከዓ ተምሳል ክርስቶስ ምእንታና መርገም ኮነ ምእንታና ሓጢኣትና ፀይሩ ኣብ መስቀል ተሸከረ ሕዚ እቲ ክመፅእ ዘለዎ መሲህ ክዋረዶ ዘለዎ ውርደትን ስቕለትን የንፀባርቕ ሕዚ ክርስቶስ ኣብ ክንዳና መርገም ኮነ ሓጢኣት ኮነ ኩሉ ሓጢኣትና ከዓ ጾረ ብሓጢኣት ብሰሪ ሓጢኣት ዝወርደና ኩሉ ናይ ሞት መርገም ከዓ ንሱ ስለ ዝፀሮ ናብኡ ምስ ንጥምትን ምስ ንኣምንን ሓጢኣት ኣብ ልዕለና ሓይሊ የብሉን ስለዚ እዚ ምስላ እዚ ይዛረቦ ንኒቆዲሞስ ይብል ከዓ ደጊሙ ስለዚ ወዲ ሰብ ክስቀል ናይ ግድን እዩ ይብሎ ከመይሲ ጎይታና የሱስ ክርስቶስ ንኻሊእ ኣይመፀን ኣብዚ ዓለም ንሱ ተሰቒሉ ኣብ ክንዲ ደቂ ሰባት መስዋእቲ ኮይኑ ሓጢኣት ኮይኑ መርገም ኮይኑ ኣብ መስቀል ተሸንኪሩ ንደቂ ሰባት ነፃ ከውፅእ ስለ ዝመፀ ዕላምኡ ስለ ዝፈልጥ ናይ ግድን እዩ ይግባእ እዩ ክስቀል ይግባእ እዩ ይብሎ ኣምላኽ በቲ ሓደ ወዲ ዝኣመነ ይብል ቀፂሉ
كل نادي العالم هيوت من تخركب امبر كي تفسين ودو بجاك ساعة زهير ساعة كنزين عالم أفكارها سلازي فغرها بلاخيزي قدمي من مسرات عالم أملاخ دك سبات فتيرو دك سبات كأنا بجيجاهم زعتو فليتون دحنتهم زدالو مدب سلازخوني مدبنا أملاخ دحننن دك سبات نخولهم جريخ أيهوداوي باريا شوا زي قدس على كيف لا لين كله سلم صعدة خيبة لي نخلنا دحنت عدالولنا أملاخ نودو علم بأخذ دحنبر نعلم كفرتا إلى أخون لذي وتناس كريستوس أبتؤوان تي مسيوز نبرين عالم كدحنبر نعلم كفرد أيتلاك بدحريت دحنت جين أبتاق الصاليت زمس الله أوان نفردي زمس أحوات هي حج عدل لنا خبت فرد خنا ملت بوز أمنا كله كدحنيو يزبل مو نأمن أبوينا الدين كريستيانيوم بقول عيت تأميقه زبلوة الرخاء معنا آيات حناناني بولك والثانية خنقبر فتن مس كريستوس كنزارب كنكئلا لنا يقرب للي لكع كمتي إسرائيلوان بولك نبتي أب بلات تسقري أسرازة تموت النوبر ناب كريستوس كابولك كنت متمو كابتي نخيس النازل لمرزة حتيات كندحن انت زي الله سيبل بؤوز أمن أي فردن إذا خبتا فرد خنا من اللي تنخيل بؤو خنا أمن بأمنت رايو ببهلي بياتا ببيتسب بتولدي أيكونني نسز أمن جنا بسم حد ود أملاخ نزي زي أمن جنا بسم حد ود أملاخ سلزي أمني درو تفريدو قالو سلزي بسم وتناس كريستوس من يسمو كريستوس سمو أملاخ ود أملاخ هيوت برهان مخانو فليتنا انجرا هيوت ما هيوت إذ كله سمو كميسي أنا نابلي تزاريبيو أنا ما هوتي أنا انجرا هوتي كبايز بلع يتخبايز ستي نزل على ما يسمعن أيتأمين لي أنا هوتي إتبا إذا أمن أنت موتوكا نزل عالم كنبريو يبل سيزي حواتي أبز عالم بزي ذلاتنا هوت حد صار يمو أب كريستوس معكم أب أخا نأمن قصي لهم زي بل إتفردي إزي يبل أيناي برهن بعالم مسح سبقنا قبرم كفو يمو كبرهن سلمات فتو كل جزء دك سبات ما قد سلمات كيم حنا مفداي قتلت سرقي زموت كل زلو صياف نجرات نمقبار استدلوا يم علمنا نري لنا كل عينة شرحي كل عينة عياقات نخد كبرت كرادم نذا حد صار الميم دك سبات لعل تحت يبلو نمخسب كبلو أحواتهم قتلوا يسرقوا يشكنوا فتحي لن إذا خا قبرت المات يبحال ما قد أملاخ زي مخاد تحاو زي مخان عماص مخان سراء مخان شكان مخان تقيامي زماوي ستاي سخران مخان قبر سدماو مخان إذي قبرت المات يبحال سلازي كلنا كجمر كاب أدم ورسنا يو حتى أصل زلنا أبسلمات علنا نبرنا تنبو كريستوس أمينا نبرهن زاتنا
እቲ ጸልማት ዝነበረ ህይወት ከመይ ምንባሩ ንፈልጥ ስለዚ ካብ ብርሃን ጸልማት ፈተው ክፉእ ዝገብር ዘበለ ብርሃን ይጸልእ እዩ እሞ እቲ ግብሩ ምእንቲ ኸይዝለፍ ናብ ብርሃን ኣይመጽእን ነቲ ብርሃን ኣይፈትዎን እዩ እቲ ክፉእ ከመይሲ እቲ ግብሩ ጎሊሁ ክወፅእ እዩ እዚ ካብቲ ብርሃን ይሃድም እምበር ናብቲ ብርሃን ገጹ ኣይመጽእን እዩ ንምንታይ እቲ ግብሩ ኸይፍለጥ ተመዚኑ ከዓ ግብሪ ጸልማት ክፉእ ምዃኑ ኸይፍለጥ እቲ ሓቂ ዝገብር ጊና እብል እቲ ንሓቂ ደው ዝብል ሓቂ ዝገብር እቲ ብርሃን ዘሎ እቲ ካብ ዝሙት ካብ ስኽራን ካብ ቅትለት ካብ ቂም ካብ ምፍዳይ ካብ ዓመፅ ኩሉ ዝረሓቐ ጊና ብኣምላኽ እተገብረ እዩ እሞ ግብሩ ምእንቲ ክግለጽ ናብ ብርሃን እዩ ዝመጽእ ካብ ባዕሉ ይኮነን ዝኾነ ይኹን ሰብ ፍትሓዊ ዝኸውን ሞራላዊ ዝኸውን ግብረ ሰናይ ዝገብር ዓመፅ ዝጸልእ ኣብ ስርቅን ኣብ ቅጥለትን ዘይሓብር ኣብኡ ከዓ ግደ ዘይብሉ ዝኸውን ካብ ኣምላኽ ስለ እትዋህቦ እዩ ከመይሲ ኣምላኽ ክፈጥረና ኩሉ ነፍሲ ወከፍና ኣብ ልብና ናብ ኣእምሮናን ባህርናቱ ሕጋጋትናቱ ጽሒፉልና እዩ ስለዚ ዋላቶም ብኣምላኽ ዘይኣምኑ እቲ ቐንዕናን ፍትሕን ርትዓዊ ዝኾኑ መገዲ እቲ ግብሪ ጸልማት ዝጸልኡ ሰባት ሞራላውያን እዞም ሰብኣውነት ዝበሃሉ ብክርስቶስ ዘይኣምኑ ካብ ክርስትያናውያን ላዕሊ ብቕንዕና ክመላለሱ ንሪኦም ካብኣቶም ኣይኮነን ካብ ኣምላኽ ዝተዋህቦም እዩ ስለዚ ንሕና ከዓ ነቲ ግብረ ጸልማት ገሪፍና ናብ ክርስቶስ ምስ ንመጽእ ብብርሃን ክንመላለስ ንኽእል ከመይሲ ብብርሃን ምምልላስ ካብ ኣምላኽ ዝወሃብ ህያብ እዩ ግብሩ ምእንቲ ክግለጽ ናብ ብርሃን እዩ ዝመጽእ ይብል ስለዚ እቲ ቁኑዕ እቲ ዓመፅ ዘይፈቱ እቲ ሓቂ ሓንቲ ምዃና ንስኻ መገዲ ክርስቶስ እቲ ብርሃን ምዃና ፈሊጡ ዝመላለስ ናብቲ ብርሃን ገጹ ክኸይድ ኣይሓፍርን እዩ ከመይሲ እቲ ብርሃንን እቲ ንሱ ዝሓስቦን ዝገብሮን ስለ ዝሰማምዑ ስለዚ ኣሕዋትየ ካብ ጸልማት ምውፃእ ግብ ዝበለ ጸልማት ብኣዳም ካብ ኣዳም ኣቦና ዝወረስናዮ ኣብ ልብና ተንኰል ቅንኢ ቅትለት ዝሙት ኩሉ ሕማቕ ዘበለ ሰፊሩ ይርከብ ካብዚ ክንወፅእ ካብ የካ እምነት ክርስቶስ ናብ ብርሃን ዘሰጋግረና የለን እሞ ብክርስቶስ ዝኣመነ ኩሉ ክድሕን እዩ ብጸጋ ብኸምኡ ብንጻ ተዋሂቡና ኣሎ ክንጽዕራ የድልየናን እዩ ከመቲ ኣብቲ ብርሃን ክንነብር ኣምላኽ ጸጋ መንፈሱ ሂቡና ኣሎ ስለዚ ኣሕዋተየ ናብ ክርስቶስ ንጸጋዕ ንሱ ከዓ ኣብ ብርሃን ክንብረና እዩ ሕራይ እምበኣር ናይ ሎማዓንቲ ቃል ኣብ ዝወዲእ ኣለኹ ሕፅር ዝበለ ጸሎት ንግበር ውልዎ ሃቦ ንዓ ቃላት ከባርኽ ንዓለም ብምልኡ ከየዳለኻ ስለ ወድኻ ስለ ዝሰደድካልና ስለ ዘፍቀርካና ንምስክነካ ካብዛ ግብ ዝበለ ጸልማት ዓለም እዚኣ ክንወፅእ መዋፅእ ስለ ዝሃብካና ንምስክነካ ሃቦ ስለ ብርሃንካ ተመስገን ባረኸና ነቶም ዘይኣመኑ ናብ እምነትካ ክመፁ ብሓይሊ መንፈስካ ርትዐዮም እዚ ብስም ሓደ ወድኻ የሱስ ክርስቶስ ልምን ኣሜን ሕራይ እምበኣር ናይ ልባዓቲ መደብ ኣብ ዝወዲእ ኣለኹ ኣምላኽ ይባርክኩም ክሳብ ቀጻሊ መደብ ንራኸብ ድሓን ኩኑ